A-nise An Litir Bheag. Seo litir 1073. Uaireannan bidh sinn a' cluinntinn fiosrachadh fuadain co-cheangailte ri dualchas nan Gàidheal. Mar eisimpleir, tha loch anns na Tròisichean ris an canar Loch Drunkie. Tha Drunkie air a litreachadh DRUNKIE. Tha stòiridh ann gu bheil an t-ainm a' cuimhneachadh mar a chuir feadhainn baraillean uisge-beatha don loch. Bha iad a' dèanamh uisge-beatha gu mì-laghail. Bha na gèideirean an tòir orra. B' iad na daoine sin na Drunkies. Gu fortanach, tha an t-ainm seo a' nochdadh air làrach-lìn na buidhne rannsachaidh Ainmean-Àite na h-Alba. Chaidh iadsan ga eadar-theangachadh mar Loch of the place called Dronkie. 'S e Loch Droncaidh dreach an ainm ann an Gàidhlig. Tha Ainmean-Àite na h-Alba ag innse dhuinn gu bheil e a' nochdadh an toiseach mar Loch Drungie anns a' 15mh linn. Bha sin fada mus robh na gèideirean ann. Agus Drunkie fhèin? A rèir Iain Mhic an Tàilleir ann am Place Names of Scotland, ma dh'fhaodte gu bheil e a' ciallachadh ridge place. Dè an sgeul a tha luchd-turais a' cluinntinn mun ainm ge-tà? Tha droch amharas agam gum bi cuid co-dhiù a' cluinntinn gur e ainm Beurla a th' ann agus gu bheil e co-cheangailte ri deoch-làidir. Tha sin gam thoirt gu leabhar ùr. Tha e làn fiosrachaidh dhen t-seòrsa a bu chòir do luchd-turais a bhith a' cluinntinn. Fiosrachadh ceart. Fiosrachadh dòigheil. Chaidh an leabhar a sgrìobhadh le Coinneach MacGill-Eain. Buinidh Coinneach do theaghlach Gàidhealach cliùmhar. Tha e air a bhith an sàs ann an turasachd. Chunnaic e mar a bha luchd-turais uaireannan a' faighinn fiosrachadh fuadain mun Ghàidhealtachd. 'S e an t-ainm air an leabhar Travels in Another Country, A Guide to Gaelic Scotland. Tha 500 duilleag ann. Tha e làn fiosrachaidh mu dhualchas nan Gàidheal anns gach sgìre de dh'Alba, far an robh an cànan air a bruidhinn uaireigin. Chan eil leisgeul tuilleadh aig feadhainn a tha a' frithealadh luchd-turais a bhith aineolach mu dhualchas nan Gàidheal anns an sgìre aca fhèin. Tha an leabhar a' tòiseachadh ann an Glaschu agus gar toirt air feadh Alba. Bheir sinn sùil air criomag no dhà bho Travels in Another Country anns an ath litir.